Hoki mai anō ki te karere, i haere rāua ki tētahi wāhi ko te nuinga o tātou tino kore rawa atu nei e haere atu. Ko te wāhi e kōrerohia nei, ko te tiri o te moana me kī ake ko te kōpakatanga nui ki te tonga Antarctica. Nā te aha a Rangi Mātāmua o Ngāi Tūhoe rāua ko Mataia Keepa o Te Arawa me Maniapoto i haere atu ai ki tērā wāhi makariri, Kōkī, kore makitānara, kore moenga hāneanea, kore aha, kia tahuri ake tātou ki ngā koro rā e rua nei ki a Mataia rāua ko Rangi ināianei me te whakautu ki taua pātai. E hoa mā, kei te pēhea kōrua i roto i tēnā pito makariri o te ao nei? Kei te tino pai māua e Oskari, kei te tino ora rawa atu. E kite ana au i a Mataia kei te mau tarau poto te ahune kāri pērā rawa te makariri engari, e Rangi, nā te aha kōrua i haere ai ki te tiri o te moana, he aha koia te kaupapa i tae atu ai kōrua ki kona? Atu i te kerēme whenua e hoa, kua tae mai māua ki te titiro ki te āhua o ngā whetū ki konei. Koirā te tino kaupapa, ā, mōhio koe he, he rerekē te āhua o ngā whetū i te wā i wehe ō tātou tīpuna mai i Hawaiki ki Aotearoa. Ana māua kua tae mai ki tēnei, ā, wāhi ki tēnei whenua, ki te titiro ki te āhua o te rā, o te marama, me ngā whetū, ā, ki te wānanga i ētahi kōrero pēnei i te hononga o ngā whetū ki te taiao. Pēhea te hononga o te rewatanga mai o ngā whetū, ā, o, o, o tēnei whenua ki te taiao, ki ngā kororā, ki ngā kararehe, ā, ki te āhua o tēnei whenua. Nō reira, koirā te tino kaupapa o tēnei haerenga mai. Ka pai, ka pai. Ka whakawhiti atu ki a koe, Mataia, me taku harikoa kei roto koe i te kōwhai me te pango iaianei kua mōhio te ao katoa kua tae atu a Waikite ki Antarctica, engari e hoa, e hoa, he aha ngā momo mātauranga hou kua puta ake ki a kōrua? Ā, tēnā koe e te Manahau i tērā pātai. Ā, kia hoki noa ake ki te tapanga o Aotearoa, ā, nō te kitenga i te ao roa, ka tapā a Aotearoa ko Aotearoa. Ā, ko māua i haere mai ki konei, ā, kua kite māua i tētahi, ā, whakawhānuitanga, ā, nō te tuakiri, ā, o Tangaroa, o Tangaroa tio hukahuka kei waho nei. Ā, tērā, ā, he rerekētanga o te tio whenua i konei ki te tio ā-moana, nō reira he whakawhānui te portfolio o Tangaroa tētahi mahi nui whakaharahara. Ā, te, te tuarua ā, o ngā kaupapa ko te wetewete i taku ā, tohu kairangi, ā, ko te, ā, ko te hoki anō ki roto ki tētahi āhuatanga manene, ā, he whenua manene a Aotearoa i te taetanga atu a te Māori ki reira, ka tīmata ia ki te waihanga i ana karakia mō tērā whenua manene e manaakihia mai ai te toiora o te iwi. Nō reira, ko te haere mai ki konei, he aha ētahi āhuatanga manene kua kite nei ahau? Ko wai hoki ngā atua kei konei? Kāore a Rongo i konei, kāore a Haumia i konei, nō reira, he aha te āhua o te karakia e ai ki te takoto o tēnei whenua? Hum, hum, ka rawe, ka rawe. Rangi, pēhea tā kōrua whakakāinga i a kōrua ki tēnā wāhi hou? I uaua, i āhua māmā rānei, i aha kōrua kia, kia hāneanea ai tā kōrua noho, eh, ki tēnā pito o te ao ki te tiri o te moana? Waimaria māua ko Mataia i tētahi, he Māori hoki, nō roto o Te Whakatōhea kei konei e mahi ana. Nō reira, kei konei tētahi kāhui Māori e noho tahi ana ki tēnei, ā, ki tēnei whare, ā, te, ngā kaimahi katoa nō Aotearoa. Nō reira, ehara i te mea he, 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 he rerekē, he, he tauhou, ā, ngā mea katoa ki a māua me tēnei iwi. Kei waho ko tētahi pou, nā Fane Robinson, ā, tētahi whakairo e tū ana ki waho, ā, ki te taha o te tohu Scott Base. Nō reira, ēnei tohu katoa, ā, he, he whakawhenua nei i a māua ko Mataia ki tēnei whenua, katahi ka rua, ā, tēnei rōpū, te, ngā kaimahi o tēnei wāhi he iwi manaaki, he iwi marae. Te whāngai i a māua, te manaaki a māua, nō reira he tino hāneanea te noho ki tēnei whenua. Mm. Mataia, he aha ngā kōrero mō te ariā, mō te whakaaro rānei o ētahi i tae atu ō tātou tūpuna ki tēnā pito o te ao? Kei te pono tēnā kōrero, he aha rānei ngā kōrero e hāpai ana i tēnā ariā o ētahi e kī ana, āe, i tae ngā mātua tūpuna Māori ki tēnā pito o te ao? Ā, ā, hei whakautu i tērā pātai, ā, kāre au e takahi i ngā pūrākau tuakiri a ētahi. Engari ko taku titiro ki te wāhi nei, ā, uaua kia tae Māori mai te tangata ki konei. Ngā kaka Māori, ahakoa pēhea nei te nui o te uhia ōu ki te korowai, ā, kāre rawa koe e tae mai ki konei, pērā rawa te makariri. Engari nō roto i te hangarau, anei mātou kua whai wāhi mai nei ki konei, ā, ehara i te mea i haere mai mātou ki te whakakahore i ngā kōrero tuku iho, engari ki te whakawhānui ake i te ahurea Māori me te mātauranga Māori e ai ki te ao. Ko tētahi pōhēhē nui, ko te mātauranga Māori ka tīmata i Hawaiki ka mutu ki Aotearoa. Kāo, kua tae ētahi o tātou uri ki Ahitereiria, he hekenga anō tērā, ā, he hekenga tuawhā pea tēnei mai te hekenga i Hawaiki ki Aotearoa. Mm. Tāua, tāua ki tēnā whakaaro e hoa, e mihi ana ki a koe i tēnā whakaaro, ko tāua, tāua ki tēnā momo whakapae. Hoi anō, uh, hei whakakapi ake, uh, pātai tēnei ki a kōrua tahi, uh, kua tae kōrua uh, ki te tiri o te moana i āianei, ki te kōpaka tanganui uh, ki te tonga o te ao nei, āe rānei, ka hoki anō kōrua a tōna wā, ka mātua rānei i tēnei hīkoi kotahi nei uh, ki kona? Ā, āe, kei te pīrangi māua te hoki mai. Kei te pīrangi māua te hoki. Kia mōhio mai koe, i heke te paemahana ki te negative 39, ka puta māua ki waho ki te, ki te titiro ki te āhua o tēnei kāinga, engari he ataahua, he momo ataahuatanga kai tēnei whenua, nō reira, pīrangi au te hoki mai. Mēnā ka pōhiritia kōrua kia hoki, ka hoki kōrua. Āe, āe, āe. Tētahi tokorua. E mihi ana ki a kōrua tahi, ngā manaakitanga ki runga ki a kōrua, hoki ora mai ki te kāinga, nē? E tatari ana mātou ki a kōrua. Tēnā kōrua. Kia ora, kia ora. Hai, marika. Mataia Keepa rāua ko Rangi Mātāmua ana, kei te tiri o te moana, kei te kōpakatanga ki te tonga o te ao e kōrero mai ana ki a tātou. Kei whea kē mai.